Payah di rumah sorang ni, mano bujang pulo. Sejuknyo dunia ni. Mak inilah men rumah banyak tanaman ni, udara sejuk, cuaca dingin. Tapi percuma saja men dingin katek kanca ngupi, ai payoh. Ai kalu lemak nyirami tanaman ni, mangke nambah subur, nambah besak. Oi, nyimburi tanaman, sini. Woi, au, kami ke sana, pahlawan. Stop, stop, stop. Aku masukkan mobil kau dah. Ayolah. Oh, jaga jarak, jaga jarak, 1 meter. Oh, biasa saja, cuy. Kita dulu kan dari kecil, takut non. Jangan, Mas. Jangan sentuh aku. Eh, kapan tu bekaca, kapan tu lanang? Kamu sebelum masuk rumah aku, cuci tangan kudai. Mangko bekas kamu begaul tu, lengit galo kumannyo tu. Enggau. Au, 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 au. Oh, ndok. No, lemok mula dio bebaso. Kapo bebaso lo? Alang sejuknyo rumah kaban ni, Lep. Berapo kaban belinyo, Lep? Woi, kini ni bukannyo rumah aku. Karena sejuk ni, banyak di tanaman ni. Au, Lep, kini lah dunia kito ni semakin tuo, lah jarang rumah-rumah minahi, Lep. Banyak tanaman di depan rumah ni. Kini lah rumah merata-merata ni, lah katek galo tanaman. Au, benar kato kaban, Rek. Harusnyo kito jadi manusia ini harus menjaga alam ini. Oi, alam dio, kito sebagai manusia harus menjaga bumi ni. Amen bukan kito, siapo lagi ke nganukan ini? Ayo, Lep, aku kembali dulu balik. Aku nak nganuke tanaman, mangko maksud dulu rumah kaban. Aku setuju dengan kaban, Rek. Kalu mak itu lu malah balik. Kito beguyur. Pelah, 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 pelah. Lep, kami balik, Lep, eh. Hati-hati ya, sayang. Palak kaban, sayang.